Sancta Maria, Mater Dei, quae apud Lourdes oppidum visibilem te ostendere dignata es, ut hominum fidem renovares, eosque adduceres ad divinum Filium tuum, Iesum Christum Dominum nostrum, tu, quae effata es: Immaculata conceptio ego sum, ut innocentiae pretium infinitum, idemque divinae amicitiae pignus ostenderes. Ecce, o pia Domina nostra Lurdensis, ad pedes tuos procumbimus, et absque dubitatione bona cuncta et caelestia munera consequi confidimus te intercedente, cuius preces apud Deum nunquam irritae dilabi possunt. O Domina nostra Lurdensis, Immaculata Virgo Maria, ora pro nobis.